Fode pa nou bliye, se gras a zefor nou bann atlet ki lepei finn sorti gagnan. Reaksion bann Morisien, zot patriotism, finn donn enn nouvel prev de latasman du pep morisien a la nasion morisienn. Ena boukou plis ki ini bann Morisien ki dimoun panse. Se enn leson pou bann ki rod kree divizion pou bann rezon personel. Bizin aprann de sa. Le patriotism morisien, se enn manifestasion de zot lwayote a Leta morisien e a la nasion morisienn. E rien dot. Bann ki rod rekiper sa demonstrasion de lwayote e rod apropriye fierte lezitim de la nasion morisienn anver nou bann atlet, fer enn inzir a la nasion. Mwa, de le debi, mo ti kondann la politizasion an outrans de se ze, mem o komansman. Parski sa ze la konsern tou bann Morisien. Pena nanye pou fer ek politik, sa. E nou trouve ki mem bann Morisien finn reazir dan zot lelan de patriotism. Donk, li regretab pou mwa ki sa gouvernman la inn rod tir kapital politik lor zefor nou bann atlet. Ti bizin, nou panse ti bizin sezi lokazion, pran langazman pou demokratiz lakse a bann fasilite sportiv. Olie depans plis ki 5 miliar lor enn lile flanban a Kot Dor, ti kapav konstrir boukou bann sant sportif avek pisinn dan tou bann rezion de Moris. Sa demokratizasion a lakse a bann fasilite sportif dan diferan bann lavil, bann vilaz, ti pou permet enn pli gran nonb de nou bann zenn pratik divers disiplinn, olie met miliar dan enn proze de prestiz. Nou, Parti Travayis, fer ou rapel, nou pran langazman pou konstrir bann sant sportif avek pisinn dan tou le rezion de Moris, vil e vilaz, plizier plas pena. Si ti enn personn de Moris ki, o non di gouvernman morisien, finn al demann enn gouvernman etranze azir kont enn sitwayin morisien pou bann rezon politik, li tre, tre grav. Si enn sitwayin morisien pe partaz so bann komanter, so bann ti video ki li fer, pe kritik gouvernman, fer bann joke osi, hein, bizin enn sans de limour osi, lor Facebook, e zot konsider li kom enn kriminel, oubien lennmi de Leta morisien, e ki, o pwin ki Leta morisien, sa enn kou la, demann enn Leta etranze aret li, me se enn pa ki nou pena fransi, ki tre, tre, tre danzere.